My people, I wan come follow una pray this morning. My name na Teacher of God's Word. I wan make we pray for 5 minutes. E get one young girl wey e don suffer miscarriage for five times. Miscarriage for five times. Some of una don suffer something many times. Bible say you no suppose dey suffer something second time. For Nahum chapter 1, verse 9, e say, "Affliction shall not rise the second time." My people, people dey suffer something many times. For Job chapter 40, verses 4 and 5, e say after the second time, after the first, second time, anything wey you see, make you manage am. For Ezekiel chapter 12, verse 22 to 23, e say, "Son of man, wetin be that proverb wey dem dey use against you? Wetin be that experience wey you dey experience every year? Wetin be that thing wey dem dey use against you, son of man?" God come talk say e go make the proverb cease. God say e go make the proverb cease. You go pray. Any proverb wey dem dey use against your life, any proverb wey dem dey use against your family, any proverb wey dem dey use against your marriage, proverb dey o. Untimely death na proverb o. When people dey die, people dey die for your family. Alarm, hunger na proverb. Anything wey dem take dey represent you na proverb o. That woman with the issue of blood for Mark chapter 5, 25 to 26, na proverb o. E say a certain woman who had an issue of blood, na proverb dem take dey describe person o. For Ezekiel 16 verse 44, e say this proverb dem go use am against you as mother, as daughter. Some of una know wetin I dey talk so. Say wetin you wey be mama dey suffer, na so your pikin still dey suffer am. Carry do na your pikin dey do now. Na proverb dem dey use against you. Oya, make we pray. Power wey dey pursue you through untimely death. Power wey e say go give you untimely death, you go drink from the cup of death. Make you reject am in the name of Jesus. Power wey dey fight against your life, wey dey fight, dem dey call am sickness. Sickness, and then Jesus for come talk say e get power wey dey destroy the body o. Matthew chapter 10 verse 28. Any power wey e wan destroy your body, any power wey e wan give you sickness, any power wey dey fight against your happiness, any power wey e say your own no go better, any power wey say you no go end this year well, any power wey dey accuse you, abeg make you sit down. Jesus ask the woman for John chapter 8 verse 9. He say, "Where are your accusers?" People go always talk about you, but make you dey pray o. Make you take authority. Every court wey dem carry your matter go, witchcraft court, marine court, water court, court of the air, court of the tree, oya, make you reject am in the name of Jesus. Person wey take your matter more than your own matter, e carry your matter for head. Pray, my Father, my God, dem no go win me o. Dem no go win your case o. Make you begin dey pray. Dem no go use evil proverb against you and your family. Dem no go use evil proverb against your family. You go pray. Wetin I suffer, make my children no suffer am. Wetin I suffer, make my children no suffer am. E no good o. Dem say affliction shall not rise a second time. Make you pray. Paul come talk for 1 Thessalonians chapter 2, verse 18. He say, "I for come meet you," say, "but once and again, Satan hinder us." Satan stop dem, make dem no go. Some of una so cobwebs dey pass your front. Cobwebs dey pass your front. Cobwebs dey pass your front. You go reject am. Dem dey call am the spirit of hindrance. Some of una dey see rat for dream. Some of una dey see nakedness for dream. Dem wan stop you. Oya, stop dem before you stop dem. Stop dem before dem stop you. Make you take authority, make you begin dey pray. Make you thank God. You go end this year well. You go make am, you go succeed. A little one shall become a thousand. You go tell God, make God take you from nowhere to become somebody. Make God make the righteous flourish. The Bible come talk say the righteous shall flourish like a palm tree. Begin to declare say you go flourish. You go make am, money go meet money for your hand. You go go market, you go buy, you go sell, you go make gain. Everything about you go work well. Oya, begin dey welcome your time and season. Make your time and season come. Where your time and season waka go, make e come back. Make e come back. Make e come back. All my time and season appear. Bible come talk say nothing go happen until time and season come o. Na make the angel come tell Sarah say, "Sarah, you don give us ukulu chop o, but you no go born this year. According to the time of life next year, this time next year, this season, na your season dey." Make you tell God, make your season come. Season wey e go favour you. Season wey go make you celebrate. Season wey go make you go forward. Make you pray that prayer. Anywhere you dey, make you begin dey pray the prayer. Make you tell God, this season of October go favour me. October season go favour me. Again, my name na Teacher of God's Word, Happy of Vera, Nigeria. Listen to me o, make I let una know. Na prayer carry reach where you dey so. Na prayer go take you from here to where you dey go. Prayer, prayer. Psalm 109 verses 4. Acts chapter 6 verses 4. Pray o, pray o. Na who dey alive dey buy recharge card o. Na who dey alive na dey hold phone o. Immediately you die, your hand go open. I teach yesterday say when person come this world, your hand go close. But the day you die, your hand go open. Ah ah, you no go come this world empty o. You no go go empty o. You go born, you go buy motor, you go build house, you go establish churches, you go preach the word of God, you go finally go heaven. Na so e go be for you. E go better for you. You no go sick sickness wey no be your own. Life go favour you. E go better for your children. E go better for your husband. E go better for your wife. Any sin wey you don commit, in the name of Jesus and by the blood of Jesus, I cancel am. I say I cancel am in the name of Jesus. Oh yeah, a new heaven, a new beginning. A new heaven, a new earth. Make it better for you. I declare your heaven open in the name of Jesus. Make it better for you. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Amen. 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 Fire. Hallelujah.